Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. Ïohi University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. The next-gen Tata Tiago. Dual-tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point riulak. Just wow. बेग जा रहे हैं आगे की तरफ भी जा रहे हैं बेग जा रहे हैं पूरा Uwe Samla uba arpulai Snem kerta ubala tip kerteng kumula teilang renga uba syong ubasa haka shnong Sohbar ulangam jelop Wahrew bat ya kamet jong u layo ban sei haka pon riu la arpo minute jan mien haka arpoi trik unai lar aja pun riu katkum gajing te balayo lum lai thu ba de ki Rawon na kaliang jong ka shnong nong jri ki balayo I ya ka we kamet yap ka bala per hawa na ka jaka ka bajangai kumban riu phau hadu nyau phau mitar Rawon marmar kila pentim ya kini jingja sya umata bor tharya bat syaki bahaya ngasem bat hadin kata la pentip ru syaki pulen tang syu jingtip halo kani jingja ka kunhun jok state disaster response force balalam command da USI dan kupadingan bat kila let Wahrew ban yo sei ya kamen na kaliang jong ki bahaya ngasem kila kerpat ban amle ya ka postmortem bat hadin kata ki bor sensyar kila IT no ya kamen syaki bahaya ngasem men pendam ya ka jingle nyam ka bak hadu Kata baik semangat senangnya sangka. Snya MK mereka dari MSIS. Mau. Gak jingir apa saya yang Sohbar hantam ya ikut ya sutom. Ini kena hapsa dari sama. Ada MHIS kapi. Untuk mulai karakter kata. Jadi konfi hap ada medika hostel. Dah habis pi ka registration. Telah dampi dengan smart card. Dah sampai cok. Oh dokter dan lah ya. Yang ni konfi habis operation ni yo.แต่ความข้ามตัวครับปัญญาในพี่อยากไปสร้างตะกันครับแล้ว operation นี้แต่ว่าพี่จะสกัดพี่และนี่ก็สมาร์ทการ์ดแต่ก็ทำให้ไปเอาเรื่องพี่Ri nak pagi mon le yo poisa sumar ni kon. Abenda ni ksir yo sumar. Kau beli si bona, kalau ia lah atau persangka fu ni ya. Ini kan mana dia smart card? Kan teh. Kau beli si bon, mau.